fi di Dylan i Orwerth a dwi'n olygydd gyfarwyddwr golwg a golwg trwy eich dim. Wel, dwi'n falch ofnadwy o dderbyn gradd doethuriaeth yn un peth, achos ydy'r gair doeth a'n enw fi ddim yn cael ei gysylltu'n aml iawn. Ond mae yna bob math o resymau pam bod y lle yma'n arbennig i fi. Mae'n lle pwysig i Gymru, ond mae'n lle arbennig i fi yn bersonol hefyd. Fi sy'n fyfyriwr yma, oedd yn haid wedi cael gradd yma nôl yn 1918. A mi ddysges i, mi ges i lawer iawn o'r lle yma. Yn academaidd, dwi'n dal i ddefnyddio rhai o'r sgiliau ddysges i yn fan hyn. Ond yn fwy na hynny hefyd, y profiadau diwylliannol a chymdeithasol, y cyfle i ddechrau newyddiadura ac yn y blaen. Felly mae bron popeth dwi wedi bod yn drio i wneud ers hynny'n amlwg wedi dechrau mewn lle fel hyn yn der profiadau ges i fama. Wel, dwi'n wedi crwydro mor bell a hynny o Aberystwyth, erioed yn wedi bod yn dod yn ôl. Mae'n gyson i wneud gwahanol bethau weithio yn y brifysgol yn aml iawn yn y dre. Felly mae'r lle, mae'n wastad wedi bod yn rhan o mywyd, o'n i'n dod yma'n blentyn, achos oedd yn haid yn byw ddim ymhell. Ac felly mae'r lle ei hun wedi bod yn bwysig. Mae'r brifysgol hefyd yn de, mae'r ffrindiau, wrth gwrs, ffrindiau o ran gwaith ac o ran bersonol, dyna'r ffrindiau penna sydd gennau bellach.